top 1 language school ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်နောက်ထပ်အကြောင်းအရာတစ်ခုကတော့စားတောက်ဆိုင်တွေမှာအသုံးပြုလို့ရတဲ့ conversation လေးတွေပဲဖြစ်ပါတယ် example dialogue လေးတွေကတော့ dialogue 1မှာဖို့အဆင်သင့်ဖြစ်ပြီလားခင်ဗျာ Are you ready to order now sir Are you ready to order now sir ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ခရမ်းကျင်သည့်ဟင်းချိုရဲ့အမဲကင်ရဲ့အာလူထောင်ရဲ့လိုချင်တယ် Yes I will have tomato soup roast beef and mashed potatoes Yes I will have tomato soup roast beef and mashed potatoes အမဲသားကိုဘယ်လိုလိုချင်လဲမကြက်တစ်ကြက်လားအတော်အသင့်အကြက်လားကြက်ကြက်ကြီးလား How do you want the beef rare medium or well done How do you want the beef rare medium or well done ကောင်းကောင်းကြက်အောင်လုပ်ပေးပါ Well done please Well done please တခုခုတောက်မလား Anything to drink Anything to drink ရေပဲပေးပါ Water will be fine Water will be fine Dialogue 2 Mr. Hill ဘလို့တရုတ်အစားအစာကိုစားလိုပါသလဲ What kind of Chinese food would you like to have Mr. Hill What kind of Chinese food would you like to have Mr. Hill ကျွန်တော်တကယ်မသိဘူး Mr. Cow ခမည်းပဲကျွန်တော်အတွက်မှာပေးမလား Mr. Cow I really don't know Why don't you order for me Mr. Cow I really don't know Why don't you order for me ကောင်းပြီအမဲခင်စားကြည့်ကြရအောင်အဲ့ဒါကခမည်းစားနေကြနဲ့မတူဘူး Okay why about trying barbecue It is different from what you are used to Okay how about trying barbecue It is different from what you are used to Okay how about trying barbecue It is different from what you are used to ကောင်းပြီခမည်းပြောသလိုပဲပေါ့ Fine whatever you say Fine whatever you say အမဲသားကိုဘယ်လိုစားမလဲ How do you want your beef How do you want your beef အနေတော့မကြက်တစ်ကြက်လုပ်ပေးပါ Medium rare please Medium rare please Dialogue 3ကူညီပါရစေ May I help you May I help you ဟုတ်ကဲ့ဝက်ပေါင်ကြောင်းနဲ့ကြက်ဥမှာချင်ပါတယ် Yes I would like to order ham and eggs please Yes I would like to order ham and eggs please ကြက်ဥကိုဘယ်လိုစားမလဲ How do you want your eggs How do you want your eggs မှွေကြော်လုပ်ပေးပါ Scramble please Scramble please တခြားရော Anything else Anything else လိမ္မော်တစ်ခွက်ပေးပါ One orange juice please One orange juice please